Wosst Dir, datt weltwäit 2,1 Millioune Kanner ënner 15 Joer HIV-positiv sinn? Besonnesch am Südoste vun Afrika, am Mosambik, trëfft et vrun allem déi jonk Leit. A genee dowéint ass et enorm wichteg, déi Jugendlech an dëser Géigend iwwerhaapt mol opzeklären, an dat mat Sensibiliséierungscampagnen. D'Unicef ass um Terrain aktiv an de Pascal Becker huet sech e Bild dovu gemaach. Maputo, Haaptstad vum Mosambik. Eppes iwwer 20 Millioune Leit liewen an dëser ex-portugisescher Kolonie am Süde vun Afrika. Mosambik huet, wéi déi meescht vu sengen Noperen, en extrem héijen HIV-Taux. 17 Prozent vun den Erwuessenen droen hei den Aids-Virus an hirem Kierper, eng Persoun op 6. De Sebastião am groen T-Shirt a seng Kolleegen wëllen hëllefen déi Epidemie ze bremsen. Mee si sinn weder Dokteren nach hu se iergend eng medezinesch Formatioun. Si sinn Aktivisten, Schauspiller an dat hei ass Reklamm fir hiert Stéck. Jovens também podem ir para ali ver uma peça de teatro. Cinco minutos só. Huelt Iech 5 Minutte fir eist Theaterstéck, seet d'Joffer. Den Teatro do Oprimido, Theater vun den Ënnerdréckten, ass u sech a Brasilie gebuer ginn. D'Iddi ass mam Theater bei d'Leit ze kommen. Eng ideal Aart a Weis de Preventiounsmessage u Populatiounsgruppen ze bréngen, déi soss ganz schwéier ze erreeche sinn. Den Theater ass e ganz wichtegt Medium fir d'Leit ze sensibiliséieren. Déi meeschte Leit kënnen hei net liesen an net schreiwen. Si hu keen Accès zu Internet, zur Televisioun, déi mannsten hunn och e Radio. Dofir ass dëst eng besonnesch wichteg Aart a Weis fir un d'Leit erunzekommen. Et kascht näischt, si kënnen sech hei informéieren a si ginn zur gläicher Zäit och aktiv mat an d'Spill mat agebonnen. D'Stéck zielt eng Geschicht, wéi sech der Honnerten all Dag op dësem Kontinent ofspillen. Eng Fra an e Mann begéinen sech, verléiwen sech, gi bestuet. Frënn a Famill feiere fläisseg mat. D'Fra gëtt duerno séier schwanger a fënnt bei engem Routinsexamen eraus, datt si HIV-positiv ass, wëll hire Mann ouni Kondom friemgaang ass. An déi éischt Reaktioun vu Frënn a Famill ass dann mol d'Fra auszestoussen. Não! Não me toca! Tu não prestas! Você é uma puta! Andaste com todos os homens aqui do bairro, traíste o meu irmão! Tu tens sida! Stroossentheater ass en interaktive Prozess. Nom Stéck gi Spectateuren invitéiert, kleng Zeene selwer nozespillen, fir ze spieren, wéi dat sech ufillt. Et soll ronderëm d'Verhale vun de Personnagen vill diskutéiert ginn. Sou Mäert wéi deen heiten, där ginn Dosenden zu Maputo. Si sinn eigentlech d'Supermarchéen, wou e ganze Quartier all moies akafe kënnt. A wien e Message op esou engem Maart verbreet, deen ass sécher, datt en domadder, direkt oder indirekt, vill Leit erreecht, déi sech soss ni Gedanken driwwer gemaach hätten. Um 10 Auer moies ass da schonn alles aus an un. D'Theatergrupp besteet aus Benevollen an déi eng musse schaffe goen an déi aner zréck an d'Schoul. Och de Sebastiao geet an e Lycée, awer net fir ze studéieren. Hie sicht sech hei neie Stoff fir nei Theaterstécker ze schreiwen. Statistik seet, datt d'Meedercher am Duerchschnëtt am Mosambik mat 16 Joer fir d'éischt Sex hunn, Jonge réischt kuerz virun 18. Fir Meedercher ass d'Gefor, sech mam HIV-Virus unzestiechen, dräimol esou grouss wéi fir Jongen, an dach hunn nëmme 6 Prozent vun hinnen jee e Kondom benotzt. D'perséinlech Geschichten an d'Erfarunge vun dëser Schülergrupp sollen déi Statistike mat Liewe fëllen, dem Sebastião erlaben, de richtegen Toun ze fannen, déi richteg Situatiounen ze thematiséieren. Schüler zielen hei anonym, wéi hir éischte Kéier verlaf ass, hir Virstellungen, hir Ängscht, wien wat decidéiert huet. A se sinn erstaunlech op an ziele vill. Déi éischt Relatioun zur Zäit vun hiren Eltere war nach anescht, wéinst de staarken Traditiounen. D'Fra huet bei der Hochzäit musse Jongfra sinn. No der Hochzäitsnuecht ass no Bluttflecken am Läinduch gesicht ginn, als Beweis. A vu Kondomer ass keng Rieds gaang. Haut ass dat anescht, Jonk Leit sinn informéiert. Si wësse wéi se sech schütze sollen, virun Aids, fir net schwanger ze ginn. Informatioun ass glécklecherweis iwwerall, op d'mannst zu Maputo. Mosambik huet 800.000 Quadratkilometer, e risegt Land, wou nach ëmmer déi meeschte Leit Bauere sinn, a klengen Dierfer ouni Stroum liewen, wou een Drëttel vun de Männer an iwwer d'Hallschecht vun de Fraen net liesen a schreiwe kann. Mobil Informatiounsunitéite sinn eng Äntwert, fir un déi Populatiounen ze kommen. En Jeep, e Generator, e Beamer, e puer Lautsprecher, de Succès ass garantéiert, an dësen Dierfer ass soss näischt lass. Et kann een sech teste loossen op der Plaz, et ass extra en Zelt dofir virgesinn, et ass eng Krankeschwëster do an wéi gesot wann een den Test mécht, et kritt een och direkt säi Resultat. Dat heescht dat ass eng ganz gutt Manéier fir d'Leit ze encouragéieren, se solle fir d'éischt d'Stéck kucken an dann duerno oder zwëschenduerch kënne se sech teste loossen. De Sebastian am Zelt huet 30 Joer a schafft a Südafrika. Seng Fra hei am Duerf gesäit hien nëmmen all puer Méint. Abstinenz ass a sou Situatioune fir déi meescht afrikanesch Männer guer keen Thema. Och de Sebastian huet Frëndinnen a Südafrika, Frëndinne mat deenen hien e Kondom benotzt. Mat senger Fra hëlt hien allerdéngs keen. Ech mengen et ass einfach besser ze wëssen, wou ech dru sinn ier ech zeréckginn, ze wësse wéi mäi Liewe weidergeet. Dofir maan ech den Test. An ech wëll eiser Regierung Merci soen, all all deene Merci soen, déi eis hëllefen, déi et méiglech maachen, dass mir iwwerhaapt den Aids-Test kënne maachen. An dëser klenger Drëps Blutt ass d'Äntwert dem Sebastian seng Fro. Et ass e mulmegt Gefill, eng Persoun ze filmen a mat hir duerno op e liewenswichtegt Resultat ze waarden. De Sebastian ass glécklecherweis negativ, keen HIV-Virus am Blutt. Seng Fra wëll sech elo och teste loossen. Mosambik huet vill Kanner, iwwer 10 Milliounen, d'Hallschecht vun der Populatioun. An d'Kanner bezuelen iwwerduerchschnëttlech fir d'Feeler vun hiren Elteren. Dat hei ass eng Famill mat hirem Haus, 4 Kanner an enger äermlecher Holzhütt. D'Rostalina huet 16 Joer an zitt seng 3 Geschwëster grouss. Hir Mamm ass un Aids gestuerf, gläich drop ass de Papp verschwonn an huet seng Kanner sëtze gelooss. Dat geschitt dacks hei. All Moies steet d'Rostalina um 5 Auer op, geet Waasser sichen, preparéiert eppes z'iessen, deet duerno déi Kleng un, bréngt se an d'Schoul oder bei eng Nopesch. D'Rostalina ass selwer nach am sechste Schouljoer, mat 16. Mëttes geet d'Meedchen d'Baueren op d'Felder hëllefe fir e bësse Geméis an e puer Su ze verdéngen. Den eelste Brudder hitt Kéi. An dach geet d'Famill dacks hongreg schlofen. D'Zäit fir déi eegen Hausaufgabe kënnt reegelméisseg dobäi ze kuerz. Dem Rostalina säi Liewen besteet nëmmen aus Schaffen a Pflichten a wéineg Aussiicht op Besserung. An hatt ass leider net eleng an deem Fall. Hei souguer an der Communautéit si vill méi Kanner, déi an esou enger Situatioun liewen, ongeféier 100 Stéck. Wann een elo national, um nationale Plang kuckt, da gëtt et a Mosambik iwwer 1,6 Milliounen Orphelinen. Dovunner sinn der iwwer 400.000 Orphelins du sida. Dat heescht, déi Kanner, déi hunn een oder zwee Elterendeeler duerch de Sida verluer. Déi Zuel, déi klëmmt leider nach ëmmer an den Estimatiounen no wäert et wahrscheinlech esou sinn, datt 2010 iwwer 600.000 Kanner an esou enger Situatioun wäerte sinn. Och wann d'Situatioun sech an den nächste Joren nach weider wäert verschlechteren, d'Zesummespill vu Preventiounsprogrammer a besserer medezinescher Hëllef weist elo lues Wierkung. Mir fannen de Sebastiao hei rëm. Op engem Concert mat Kollegen. Den Impakt vun Aids ass haut fir jiddwereen ze gesinn. D'Leit huelen et elo alleguer eescht. Dat war virdrun net ëmmer esou. Haut kritt een Informatiounen, Tester, medezinesch Hëllef, gratis Kondomer. Déi Jonk missten sech elo schütze kënnen, esou datt et hoffentlech fir eis Generatioun aneschters leeft. Experte mengen, datt d'Spëtzt 2012 wäert erreecht ginn, duerno soll et lues besser goen. Héich Zäit, wëll d'Liewenserwaardung a Mosambik läit haut bei 37 Joer, haaptsächlech wéinst dem Aids. An eleng wärend dësem Reportage sinn eng 18 nei Fäll dobäi komm, well all 30 Sekonnen stécht sech en neien mat dem HIV-Virus un. Eleng 8 Euro gi schonn duer, fir 10 HIV-Tester ze bezuelen. Bei 25 Euro bezuelt der déi medezinesch Käschten wärend engem ganze Mount fir zwee krank Kanner. Detailer fannt der déi nächst Deeg an ärer Boîte oder schéckt direkt en SMS mat der Mentioun SIDA op de 64 800. Dee Moment ginn 3 Euro un d'UNICEF. Dat war et dann fir haut. Profitéiert nach vum schéinen Owend a bis muer.